Haino hai Dharmanagar rail station o khoroknwi Assam hasteni sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni yago naitugwi mankha cash rang, rangchak tei ruphaini manwi khwnwino khobwi kainwi keypad mobile phone. Patimungno twi chaitugwi naitukmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Koktwmani bisingtwi sawi mankha, kisasuk sal swkang nogo kebo borok kwrwi sani Surojit Nath mungwi khoroksa borokni nogo sikok hamani koktwma kasai phaikha. Abai patimungno nukha hinkhe no koktwma rohorjakha Dharmanagar thanani police rokno. Patimungni koktwma mankhe no patimung thaio thangwi sogwikha Dharmanagar thanani police. Patimungno twiwi chaitugwi naitugmani yagulo Dharmanagar rail station o khoroktham Assam hasteni sikokno arrest khlaikha Dharmanagar thanani police. Borokni mung Subir Uddin, Abdul Bajid. Borokni yago naitugwi mankha 640 cash rangno khobwi rangchak tei ruphaini manwi khwnwi tei kainwi keypad mobile. ধর্মনগরে series of চুরি হয়েছে কয়েকদিন ধরে। এখন এটা তদন্ত করলে অ্যাকচুয়ালটা পাওয়া যাবে, কেননা ওদের সাথে আরো টিম আছে। ওরা কি করে, দুইটা বা তিনটা গ্রুপে স্প্লিট হয়ে যাচ্ছে, স্প্লিট হয়ে কয়েকটা জায়গা, টার্গেটেড জায়গাতে চুরি করছে, চুরি হয়ে ওখান থেকে দ্রুতগতি সরে যাচ্ছে। আর যেটা চুরির জিনিসগুলো ওরা কোথাও বাইরে গিয়ে হয়তো বিক্রি করে দিচ্ছে। Patimungno kitingwi borokni logio tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk Dharmanagar thanani police. Bureau Report, Chini Khorang.